Конкурс «Педагогические дебюты» регионалон къӕпхӕн цӕуы Цӕгат Ирыстоны. Архайынц дзы ахуыргӕнджыты дӕсныйады ӕнтыстджын къахдзӕфтӕ чи кӕны, уыдон. Куысты фӕлтӕрддзинад хъуамӕ уа фондз азӕй къаддӕр. Фӕлварӕн цӕуы дыууӕ къӕпхӕнӕй. Фыццаджы ахуырадон процесс ӕмӕ фӕсурокты куыст. Сывӕллӕттӕ саразынц интерактивон ахуыртӕ викторинӕтимӕ. Пайда фӕкӕнынц нырыккон кусӕнгарзӕй. Уый тыххӕй конкурс фӕцӕуы гимнази «Диалог-ы бындурыл. Конкурсантты куыстытӕн аргъ скӕны жюри, сӕвӕрынц сын баллтӕ. Дыккаг къӕпхӕны фондз финалисты бахӕс кӕндзысты разговор с министром зӕгъгӕ хӕслӕвӕрд. Ерысы уӕлахиздзау райсдзӕн ӕхцайы преми ӕмӕ бацархайдзӕн ӕппӕтуӕрӕсеон конкурсы. Наши педагоги нас, конечно, очень. Нӕ ахуыргӕнджытӕй зӕрдӕ райы, ӕхсызгон уый у, ӕмӕ фӕсивӕд скъолатӕм кусынмӕ кӕй цӕуы. Мӕнмӕ гӕсгӕ, уый у ахсджиаг. Иуӕй-иу конкурсанттӕ афӕдзы йеддӕмӕ нӕма кусынц, фарон дистанцион хуызы кӕй куыстам, уый хынцгӕйӕ сӕ зонындзинӕдтӕй зӕрдӕ уӕлдай рухс кӕны. Методикон ӕгъдауӕй дӕр ӕрыгон ахуыргӕнджытӕ цӕсты ахадынц.